Nino pe we steady When the girl them shake a booty get a man crazy Tippy tippy toe reverse the thing Girl be dead Dire kan dire kan Girl back it dead Time with the rhythm Adawe Wabi melon and stuff la bon ye Adawe The party won't start when we step in Adawe Give me come maru come it at one way Adawe Let's talk about the brand new song Matin Wunda Okelo Bota Kaga Idini. Yeah. Weni gilwongo ni ngo? Nye juju. Juju. Lutino man. Ngo mutimme? Uh, juju Juju obedo wer mo ma we were not ready for but it turned out to be I think one of our biggest uh, interests right now. Like for our main focus could be to be in kom i kom Juju because it was our least expected sound. Yeah. So we came to the city, we were so lazy, we wanted to just vibe. Okay. Oh, ko ko wa yeah, yeah ko wa te. Go pe wa neno ata i studio wa put the carpet kinyo pa we Eh, bino yeah. temo go cho wa jal mono tuchi wiwa. Juju. Within 30 minutes juju cho. Juju ti out. Liar liar. Lawiny Radio, brand new and fresh. Biro ki bot nya Blamo kacel gin ki Joe Emro. Fresh! Wer ma wala wala atika ki i Mega Farm ma keken. Ngec maber-ne ki yomo cwiny ki kumalo me Uganda. She's adding all the energy, say she like my remedy. Girl too bad, she's wet and slippery. Yeah, how she riding, her body twisting, that miss. Yeah, how she grinding, my Jody at attention, ready for some action. I don't wanna lose you, I don't wanna lose you, I don't wanna lose you. I don't wanna lose you, I don't wanna lose you, I don't wanna lose you. Baby girl, you my juju ju. Ju ju ju. Baby girl, you my ju ju ju. Ju ju ju. Ju ju ju. Ara mina belo, la guri ni la tani ki weki winyo welo. Ara mutini, yelu, reti, lunyi. Hey, give ping ping, babe, I wanna jump in the middle. Make a jump in the middle. Yeah. She's adding all the energy, say she like my remedy. Girl too bad, she's wet and slippery. Yeah. I she riding, her body grinding. Yeah, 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 yeah. I she riding, oh, yeah, yeah. Girl, I don't wanna lose you. I don't wanna, I don't wanna lose you. Eh, eh. I don't wanna, eh, I don't wanna lose you. I don't wanna lose you, baby girl. You my juju ju, ju ju ju, ju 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 ju. Baby girl, you my ju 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 ju. Hey, hey, ju ju ju, yeah, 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 yeah. Yen cha dit ba. Juju ni tye kwene? Lapenye ni wek acwal bot jo. Juju ni tye kwene? Juju, juju nge ka i leb me Nigeria gin giwaco tyek kono ce. Tijok. Tijok. Eh. Tijok. So, But in en wa ni, eh, you are my juju. Ma pa nyako dong bedo wa tijok cwinya Eh, kany. i cwinyi. Bedo tuk. Pe en aye tic. En ko. Mane dong. Alo myero walok wa kudiko tin. Ah, Daniel tye ka wacci ni sika wer ego ni weng oketo ki kwene. Eh, Monday Steven tye ka wacci ni Jo mi WhatsApp number ni etye ka mito ne. Ah, Hey. J ah, UG Prince tye ka wacci ni blessings i komwu. Ah, en opwoyo mere, opwoyo timwa aye. Opwoyo timwa. Amedde ki cwalo man. Uh, BKTK, uh, B-boy rather tye ka wacci ni you people are fire. You people are fire. Thank you, thank you, thank you, bro. Wacak ki namba cimmi jo. Ami yamo. Ami pa manager na. Mi- Ka en mito mega personal ci inboxing an. An I Okay. replying messages but an weng. Okay. But ka imito pa management omega tye 0783 Okay. 112 119. Jer abiro aboro adek acel acel aryo acel acel abongwen. Okay. O namba cim pa ma rwatte ki management omega eno. All right. So 2024 what's up? Since they moko tammi me, me bino botwa kany. Adugo Idugo gulu dong wa. Keje pud An iling atye wali. gulu ojwi. Kuca Okay. me watye mere ka Ka tic aye. Ka yenyo jami. All right. Manok, but atye full swing gulu. So anytime if you need it, you can be available. Very much available, yeah. All right. Blamo. Yo. Wagwan. Atye steady. Aha. 2024 uh, furu chaka chaka. Eh, kudo chaka chaka di. Manyote more collabos are coming. Eh, Ma ma je biro ne we. Wan do Wan ko. ne pe met. Mero ko wa ko lori. Twak ma pe laro. Massive, massive tiyonda. Yeah. Thank you. Lawiny Radio en aye welo na ma yubo iri i nino matin-ni. Big and better. Always keep it 102 Mega FM. Ah, an amito lyeteni kikome. Apwoyo, meno opoya woko. Wer ducu malyet kati atyer i Northern Top 20. Orwo aye obedo wu onyo yenyo yo me dongo. Obedo gwelo nyig adung dok wer ma weko wacelo myel naka wang ma ceng okati. Orwo obedo gin ma gidi me camo nyanya ma nongo i ceng abic ki pale i citi ka yenyo gin amwoda. Orwo obedo tuko tuko me lanyo i tuko me kwo kun watimo ki cwinywa ducu. Wadange malongo kun nongo wamako cupa mangic me Pepsi. Obedo boc manyen mamwonya kun mitte pe olokke. Pepsi, thirsty for Med more. kubbe-ni odok malac, go cim bot ngat mo keken i kubbe cim mo keken ma tye i Uganda ki Airtel Bona Bundles. Haro kaka, mwasiba muta opeshi, hariyo enjura shi mbwenu? Halo, wangi Ssalongo, gyebaleko, muli mutya eyo? Halo, Okello, kacokke obicako i cawa adi? Halo, Masaba, naleetera esimu ali mu katale. Airtel Bona Voice Bundles, wel mamwonya loyo pi goyo cim bot ngat mo keken i kubbe cim mo keken i lobo Uganda. Di star acel not not hash, ye yo me acel ka ye Bona Bundle ma imito. Airtel, a reason to imagine. Opiyo tekane owille o oo mini odugo. Hey, atye kwe the private ward. Eh, meno ci ngo mumiyo ikele i private ward? Wel gitye lamal, pe watye ki cen me culo. Watye ki yub me Dwariro Care. Kiculo jami o weng. Itye covered 100%. Dwariro Care? Ee. Pe cen-ni cash, kiculo cene ma mitte en bill ki Dwariro Cash. Cone otin kun iketo jo mi oti dano ma romo abicel wek ibed ma kiculio ma nongo itye covered. Di star acel aboro abic star abiro star abicel hash i lain ma megi me Airtel. Lubo cik ki kit ma kitiyo kwede. Yub man oa ki AAR ki kony mua ki i Blue Wave ki Airtel Money. Tye cut, labongo ayela, dok i wi lobo mo keken. Are you a business owner or manufacturer? Bank of Africa is here to help. We can lend you money for your working capital needs up to 10% of the amount your business makes in a year. With a working capital loan, you can enhance your business growth, stay competitive, and boost your market share and profitability. What sets us apart? We offer both unsecured and secured financing solutions at competitive interest rates, flexible repayment options. Our loan process is quick and easy, so you get money as and when you need it and is payable within 2 years. So don't delay. Visit our nearest branch or call us today on 0800 100 140. Call us today on 0800 100 140. Bank of Africa, as strong as a group, as close as a partner. Bank of Africa is regulated by Bank of Uganda. Customer deposits are protected by the Deposit Protection Fund up to 10 million shillings. Terms and conditions apply. Wer ducu ma walawala nicake i acel wa i pyeraryo. Abicel ducu nicakke cawa apar nio wa cawa 12 me otyeno i Mega Farm ma keken. Mega Northern Top 20, Number 9. Ken Gang Music, Souls of Africa, Rap Knowledge the Akbar, Giddy, let's go. Baby, pe wek lulonyo gutuk ki wi. Wamwod bene ringo, niwacci cam maber obedo pa lumino, cano maro ciwal pa tuc, pe maro bene kuc, niwacci dano myero opwony weyo pii calo pwony, en onongo maro vote kolo pe maro mufalci, niwacci kolo ber coyo design i di ngei, uh. Can obedo mera, obedo mera, can obedo mera kikome obedo mera, can.